Tervitus, olen Raido Post ja selles videos vaatame lähemalt alternatiivide võrdlust. Täpsemalt redigeerid sa projekti alternatiivseid lahendusi ning lood massielemendil baseeruva energiasimulatsiooni. Seejärel võrdled erinevaid alternatiivseid lahendusi oma vahel. Esmalt kasutame Autodesk Revit tarkvara ning selles on avatud projekt nimetusega designstudies.rvt. Energiasimulatsiooni tegemiseks liigun ribabaanile Analyze ning sektsioonist Energy Optimization kõigepealt pööran tähelepanu Energy Settings. Teen selle kliki. Selle dialoogi vahendusel saan ma siis paika panna, kas minu energiasimulatsioon baseerub massielementidel või üldistel mahtudel, sellisel juhul valin Use Conceptual Masses, või põhineb see ehituskomponentidel, kus on siis reaalsed seinakomponentid, põrandad, laed ja nii edasi, või nende kombinatsioon, nii et saan üht või teist valida sellest tüpikust. Hetkel jääb siis Use Conceptual Masses. Seejärel sektsioonis Advanced Other Options klikin nupul Edit. Kuna valitud on mahuelementid, siis ma saan paika panna muuhulgas, mis on fassaadil olevate avauste akende hulk protsendis väljendatuna ja näiteks jätan, et target percentage glazing on 30%, target sill height jääb vaikimisi 800 ning HVAC system, ka siin veendun, et oleks valitud central valve HV heat sille ning 5.96 ja nii edasi. Klikin seejärel OK ja ka selles dialoogis OK. Project Browser vahendusel ma näen, et 3D Fuse sektsioonis on mul kolm erinevat vaadet. Design Option 1, 2 ja 3. Teen need kõik lahti, lisaks siis ka ühe ja ka kolme topeltklõps ning lähen ribabaanile View ning võtan Tile. Seejärel alternatiivide töövahend on Revitis Design Options. Leian selle töövahendi alt riba pealt Status Bar, Design Options või ka siis ribabaanilt Manage ning Design Options. Klik sellel. Design Options dialoogis valin kõigepealt Option 2 Primary ning seejärel Edit Selected. Klikin seejärel dialoogis Close. Design Option 2 vaates valin nüüd massielementide või mahuelementide gruppi ning seejärel riba pealt Mass Floors. Valin kõik neli tasapinda, ehk siis soovin enda mahuelementid jagada korruse tasapinna järgi. Klikin OK. Klikin kuskil tühjas alas, et valik tühistada. Seejärel veendun, et ribabaanil Massing and Sight ning sektsioonis Conceptual Mass oleks mul valitud mahuelementide kuva kui Show Mass Zones and Shades. Sõltuvalt sellest valikust saan ma erinevat moodi valida siis mahuelemente, kas näiteks selle tahu või komponendi järgi. Suurendan veidi vaadet ning seejärel valin kõik neli katuse objekti. Teen vasaku kliki valimiseks, Ctrl F või on all, et lisada järgmine, veel ka selle ning ka tagumise. Kui ma valin nüüd komponendid või üksikud ka tahud, siis propertise paletil sektsioonis Energy Analysis saan ma öelda, kas need komponendid või tahud pärivad nüüd parameetreid Energy Settings dialoogist või kehtivad neile mingid muud väärtused, ülekirjutatavad väärtused. Näiteks hetkel Condition Type ma valin Heated and Cool tasemel Unconditioned ja klikin Apply. Seejärel jälle joonis alas tühjas kohas. Unconditioned tähendab siis antud juhul, et need vastavad komponendid ei osale jahutuskoormusega ka siis soojuskoormuse arvutuses. Liigun uuesti paanile Manage ja valin Design Options ning dialoogis klikin Finish Editing. Seejärel sulgen dialoogi. Kui ma soovin läbi viia energiasimulatsiooni, siis pean olema enda Autodesk kontoga sisse loginud. Valin seejärel Design Option 1 vaate, lähen paanile Analyze ning Energy Optimization tahvlilt võtan Generate. Valin Design Option 2 ning valin samuti Generate ning valin seejärel Design Option 3 ning samuti Generate. Hetkel me kasutame Autodesk Insight veebiteenust, et läbi viia energiasimulatsioon. Juhul kui sa soovid aga Autodesk Insight veebiteenuses näha sama projekti erinevaid lahendusi ja neid ka võrrelda, siis hetkeseisuga tuleb sul mudeli faili korduvalt ümber nimetada, et eelmist arvutust lihtsalt üle ei kirjutata. Ma saan vaadata arvutuste ajalugu, kui klikin Optimize nupul. See avab Autodesk Insight töökeskkonna, mis siis veel kord on veebiteenus. Ma näen siin Design Studies, mis siis on minu projekti nimetus ja et arvutus hetkel on käimas. Lisaks on mul võimalik kasutada Autodesk Green Building Studio veebiteenust, avades brauseri ning sisestades aadress gbs.autodesk.com. Login sisse täpselt samade andmetega, mida kasutan ka Revitis. Kasutaja nimi ning parool. Panen tähele, et siin keskkonnas, mis on tegelikult lingitud Autodesk Insight veebiteenusega, on kolm viimati saadetud arvutust ka eraldi seisvalt kättesaadavad, mis võimaldab meil neid oma vahel ka võrrelda. Lähen tagasi Autodesk Revit tarkvarasse ning veen
veendun, et Design Option 3 vaade oleks aktiivne. Seejärel klikin Energy Settings nupul Advanced Other Options Edit ning panen Target Percentage Glazing näiteks 45%. Target Sill Height aknalaua kõrgus panen 700 mm ning lisaks Target Percentage Skylights ehk katusakende osaga 20% ning klikin OK mõlemas dialogis. Muudatused kajastuvad ka minu mudeli vaatel. Saan seejärel ka uue variandi arvutuseks saata. Design Option 3 on hetkel valitud, klikin Generate. Kui sa liigud nüüd tagasi Autodesk Green Building Studio veebiteenusesse ja järgides neid samu samme selles näites, peaks kaks viimast arvutust baseeruma Design Option 3 alternatiivil. Üks siis, mis kasutas aknaid 30% ja teine 45% pluss veel mõned erisused. Siin Green Building Studio keskkonnas saad seetõttu kahte arvutust ka oma vahel võrrelda. Kui ma valin need kaks viimati tehtud arvutust, valin Actions ning Add to Dashboard. Saan seejärel anda New Dashboard nimetuse, näiteks Design Option 3 ja saan anda ka kirjelduse 30% aknaid versus 45% aknaid. Erinevused akna kõrguses ning ka katuse akende mahus. Ning panen Continue. Liigud automaatselt Dashboards paanile, kus on siis näha kahe erineva stsenaariumi või alternatiivi võrdlused. Võin klikkida ka paanil List View ning näha seejärel kahe erineva arvutuse põhitulemusi. Ma näen siin Design Studies, valin Show valiku All, saan muuta, mis infot mulle tabelina näidatakse. Võibolla soovin näha infot lihtsalt kitsamalt ja siin saan ära muuta ka ühikute süsteemi, milles infot kuvatakse, klikin Apply ning mul on võimalik ka seda infot eksportida, näiteks Excelisse, et seal infot edasi töödelda. Hetkel veel siis Design Studies näen, et siin energiakulu on $85,000 ja kui ma kerin alla poole, enam vähem poole peale, siis ma näen, et teise variandi juures on üldine energiakulu $100,000, mis on selles mõttes loogiline, et siin on ka aknaid mõnevõrra rohkem, nii et ilmselt, mis puudutab üldist energiakulu, see on ka suurem. Sellega oleme vaadanud lihtsalt võimalust, kuidas alustada Autodesk Revit tarkvaras, kuidas varasemate näidete baasil tekitada erinevad disaini alternatiivid ning need siis läbi arvutada energiasimulatsiooni tähenduses, et võrrelda kindla lahendi otstarbekust.